Yes, yes. Do saluton carai, jem ni estas ĉi tie en la muzeo de nuntempa arto. Kaj se vi vidas la konstruaĵon, ĝi similas al iu objekto de la eksterteranoj. Do tiu ĉi konstruaĵo estas desegnaĵo, desegno de aŭ dezajno de la arkitekto Niemeyer, Oscar Niemeyer. Tre konata de ni kaj vidu ke ĝi ŝajnas ke ĝi ne apartenas al vere al la tero, ĝi ŝajnas iu magia afero. Kaj ni estas ĉi tie jen la sunsubiro, jam la suno iras kaŝiĝi kaj aperos poste la luno, ĉu ne? Kaj tie vidu la montaroj kaj la aliajn konstruaĵojn tie. Esos vere belega loco, mirinda. Mi vere ne povas credi che mi estas ĉi tie. Kaj mi devas rigardi unu kaj alian fojon. Ĉar esos vere mirinda afero. Do karaj, jen ĝi. Do dankon al ĉiuj pro la spektado. Vi devas gratuli al Zamenhof. Zamenhof respondecas pri tio. Do mi estas ĉi tie kun Carlos, la prezidanto de la klubo de Niteroi, kaj mi devas persone danki al li. Ne danki li. Fakte mi forgesis, mi pardonpetas. Ne. Ĉar mi ne estas sola ĉi tie. Yes. Vere dankon. Ĝis. Ĝis.